Karbi Anglong Autonomous Council along all round development lapen parivartan sorkar atum le chari pon punoi. Karbi Anglong arlo along ke nonpu anta ke-ongdung arong along kachingthur kele damdedet ajok rat atum nonpu anta mesen atovar mate ke-iksip atovar kachelengdun longle atumsi ke-onglang. Aphrangsi nanglitum bangso visual lang-iktha. Labangso visual ketheklong pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari arat chari asong atum maithai along kaningje pen kacheton dolo ma? Matha-iktha Karbi Anglong Live kelang arat atum. Athe Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kaike amat kaningjever lake nelitum asorkar KAAC along kachari long pen longri longpat ajo chingthurpiklo pu alam ke non KAAC along kachari bom parivartan asorkar lapen aphrang kedamtang all round development asorkar atum maithai along abangke pong-ut chibut pon bomlo. Bonta lang-iktha bangso visual. Ahok, Socheng Dhenta constituency keparlo pon Thedong polling station arlo kedo Hidiso ahavar Rongthom arat atum mesen kacheleng atovar lapen mesen kejun alang longdun vangvelang. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen ladak Socheng Dhenta, labangso constituency keparlo pon jasemet hako pen kedo Karbi arat atum alongsi dolo, labangke inglong arlok Karbi kedo atum arat atum lo. Ladak ke Hidiso pusi pu, labangso Hidiso along ke jasemet ladak ke Tiwa arong sitame do, Tiwa arong lapen Garo arong do, Rongthom lapen Hidiso labangso Karbi arong do lapen Rongthom alanglitum si ladak labangso athoi ke, labangso inglong athoi ke alanglitum dolo. Alanglitum kedo ladak pen 1945 aningkan mate British damde aphrangsi alanglitum ta ladak ahavar ke alanglitum ladak rong nangsenglo. Lapu pen damlo pulote hapu abangke Sapanala ahithi lo, mate Nagaon district lo. Lapen penang an ajak abangke la Assam Survey ateng pen pulote alanglitum forest so pusitame Nagaon forest. Jasemet Sikari Bey, Angjok Lalung lapen Prilu Garo arong la Rongthom pen voter ateng pen bang 200 arat lapen voter along amen kave pen pen bang 500 arat atum do. Bonta nelitum arong mate ahavar along abangke nonpu anta sorkar pen akerap asimsat anta avelang pusi rat pen ningjepo. Prilu Hidiso lapen Angjok Langlu arong, lapu-an akesung. Ha ASDC cheng ahut pen lo pini an ayong ras ta le CPML la. Lapen ako BJP sorkar nangdut et pen nelitum tovar ta longlelang, lang ta longlelang. La-an akesung arat pini an ke nelitum aphan nangtheklonglo. Mapak asorkar ta nangrap abang ave lapen arleng ethe pu nangrap do, Bharat Timung pen Mohen Bey lahenlo lapen an abangke nanglang abang avelo, non Jonto Baideo ta nanglangle pen hala Bhuban Chandra Terang ta nanglangle. Hidiso havar arat akesung hithi kulat le damji setame Parokhowa hithi pen kilometer 20 lapen Chanapala hithi pen kilometer 15 an bang dolang. Lapu-an akehelo setame methang kecho aphan dam nangkok. কষ্ট, ৰাস্তা কষ্ট, বজাৰ যোৱা ইমান কষ্ট, অহা যোৱা। আপোনালোকে বজাৰটো ক'ত? চাপানালা? আমাৰ বজাৰটো চাপানালাত। চাপানালা যায় ন? আপোনালোকেতো নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট আৰু কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্ট মাজতে পৰে ন? অ, মাজতে পৰে। অ, আপোনালোককতো ভোটটো খুজিব আহে MLA, MAC। তে কি প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়ে আপোনালোকক? কিনো দিয়ে নো, একো দিয়া নাই আমাক। ভোট নিদিয়া পাছত চবে দিব, ৰাস্তা দিব, কিবা দিব, পানী দিব ক'ব, ভোট দিয়াৰ পিছতে পানী একো দিম, নিদিয়ে। ৰাস্তা দিম কয়, একো নাই এতিয়া। ৰাস্তাও কষ্ট, পানীও কষ্ট। Tum sitame lang kesok an nelitum keduk. Oso thi-lar pen sitame nelitum ko-an an lang ta kanghor pen loklo, ko-an an lang kangbap juri dam nangpo. Lapen tovar sitame kedam kedam tame sungkiklo nelitum. Bojar kedun sitame ko-an kosto. Vote lo putangte kacha pidun nangpo anta. Aningkanvang ta nelitum pidun nanglo vote pulo tangte. Halabangso arong arat atum akesung aputhak KAAC kachari atum setame chini pen asap akejoi kelongponji aphan pura mesen atovar lapen mesen kejun alang pi asonte mesenji. Jor cholang ahin hormu hortar kepon sa penang an ke katoral pusonsi ningkan kangthim kangthim alangtum chechak nanglo. Lasi pini ke alanglitum la Rongthom arat atum jasemet Tiwa atum arong asar atum pen chenglok, Garo arong ariso ejang asarpimar atum pen chenglok, nimarli atum kadokave lapen ladak Hidiso arat atum thurpaksi alanglitum tovar kasesemar mate ningkan isek pen alanglitum tovar seselam lapuson ajai mek dengponlo. Lasi ahokpet alanglitum chiniji aphansi alanglitum kesung. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ke kachari arat atum aphan mate kethe keding atum aphan lapen MLA atum aphan ahokpet alam ladak la kesung keboi alam aputhak ilitum Karbi Anglong Live pen pachiniji aphansi nelitum seme ladak an pedap adap pen nelitum nanghumrilo. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.